Bainaka espesiál, espesiál ba Timor Post, espesiál ba ema hotu. Akompaña programa espesiál loroloron iha Televizaun Timor Post live streaming. Timor Post sai janela informasaun ba ema hotu. Loron di'ak, maluk haree-na'in kanál Televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Iha edisaun ohin ita iha bainaka espesiál ida ne'ebé ita sei ko'alia asuntu ida ne'ebé mós espesiál, ida ne'ebé refleta ba interese ema hotu nian. Iha asuntu ida-ne'e ita sei ko'alia liu kona-ba, normalmente ema hotu sei bá vizita fatin baibain, liuliu fatin komersiál sira, loja, kioske. Iha ne'ebé ke, iha ne'ebá iha interese ema hotu nian, ne'ebé ita-nia bainaka ne'e sei ko'alia liu oinsá defende interese direitu konsumidór. Tanba ne'e mak ita sei bá dada lia direta. Loron di'ak, señór, bele introdús took ita-nian. Obrigadu ba kanál Timor Post TV. Parabéns tanba Timor Post implementa ona konseitu ida One Man Team iha ne'e. I ha'u-nia naran António Ramos da Silva, prezidente Asosiasaun Tane Konsumidores, asosiasaun ne'ebé ke haree liu ba iha direitus konsumidores sira-nian. Oke, Tane Konsumidór nia ezisténsia ne'e oinsá, hanesan organizasaun ne'ebé ho governu ka, sosiedade sivíl ka, oinsá? Tane Konsumidór, organizasaun não governamental, sosiedade sivíl, sem fins lucrativos, ninia orienta ninia misaun no servisu sira-ne'e maka independénsia, proximidade ho konsumidór sira, rigór iha ninia peskiza no análize sira, no mós nia iha kualidade iha nia intervensaun, sabe? Valór sira-ne'e hotu. I Tane Konsumidór organizasaun ne'ebé ke mosu hosi hanoin timoroan lubun ida. Tanba ita haree katak ita-nia rai, rai ne'ebé ke ita kuaze konsumu produtu hotu-hotu. Pratikamente destinu hosi merkadu sira tama iha ita-nia ne'e, sein liu hosi mekanizmu de kontrolu ne'ebé ke rigorozu, embora ita-nia odamatan tama mai iha autoridade lubuk ida, maibé to'o ona konsumidores, konsumidór ne'e mak parte ikus liu. Atu konsumu di'ak ka han ne'e di'ak ka la di'ak, ne'e konsumidór mak tenke ser avalia. I di'ak ba nia saúde ka lae, ida-ne'e konsumidór sira. Tanba ne'e presiza duni asosiasaun ida para defende konsumidór sira-ninia direitu ne'e, tanba ita ninia iha lei inan, Konstituisaun RDTL, salvaguarda tiha ona direitu no protesaun ba konsumidór sira. Mas depois de tinan 10 foin iha Lei de Proteção a Consumidores, Lei número 8 de 2016. Agora, lei di'ak, prinsípius di'ak, presiza iha asosiasaun ida para bele halo sosializasaun i bele reprezenta konsumidór sira. Hetan motivasaun husi parte balun ka, pesoalmente ita-boot ho inisiativa hakarak hamriik ba defende interese públiku? Mais motivasaun oinsá? Motivasaun primeiru, mana, direitus konsumidór, direitu ida universál. Direitu universál. Direitu sira-ne'e mak ninia deriva mai, ita adota ita-nia Karta Magna, ita-nia Konstituisaun RDTL. Mas motivasaun no sai hanesan referénsia mós iha rai barak. Liuliu hanesan ita-nia viziñu sira, hanesan iha Indonézia karik iha lembaga YLKI, Yayasan Bantuan Konsumen Indonesia. Iha Austrália, iha Choice Australia, iha ASEAN ne'e barak mós iha organizasaun defeza konsumidór. Mas ida ne'ebé ke ami besik liu, masih dook, maka Associação Portuguesa para a Defesa do Consumidor, mas sai hanesan referénsia, tanba akompaña sira-nia servisu, sira-nia intervensaun a nível da defesa de consumidores, a nível de representação de consumidores, i ami durante tinan haat servisu hamutuk ho sira, pratikamente ami aprende lubuk ida oinsá mak iha intervensaun, i depois ami servisu hamutuk ho Asosiasaun Defeza Konsumidór sira iha nivel CPLP, mós membru Consumer Internacional, i referénsia lubuk ida ke iha, i depois ezijénsia rasik hosi konsumidór sira iha ita-nia rain, ne'ebé konsumidór sira be konsiente katak própriu husi Parlamentu rasik, sira aprova tiha lei, mas depois lei ne'e husik hela tan hanesan ne'e. I lei, ita bele katak lei aprova iha 2016, i 2018 TANE mosu, i TANE mai implementa kedas liuhusi ninia advokasia importante. Prioridade númeru 1, mak oinsá maka implementasaun da Lei de Protesaun Konsumidór. Ok. Ohin loron ita-boot marka prezensa ne'e. Karik, ohin ita mensiona, Tinan haat tiha ona. Oinsá iha prosesu inísiu estabelesimentu? Estabelesimentu ne'e bele dehan katak hahú ami na'in-lima. Hahú, oinsá mak tenke ser harii organizasaun ba defeza konsumidór. Mas depois, komu lei ita-nian iha para rejistu iha notariadu presiza mínimu ne'e tenke ser 11 pessoas. Entaun presiza tan na'in-neen i hamutuk ba rejistu. Iha 2018 mak lansamentu ofisiál, tanba fevereiru, dia 15, sai ona publikasaun iha jornál, ou iha notariadu nia númeru sai ona. Depois dia 20 de março, ami halo anúnsiu públiku, kuaze média Timor Post halo kobertura, anúnsiu públiku. Depois dia ida-ne'e mai, tanba TANE ninia intervensaun ne'e iha área ne'e haat. Ida reprezenta konsumidór sira. Wainhira konsumidór ida iha problema, foti ninia, halo keixa ba TANE, TANE halo intervensaun. Ida informasaun ba konsumidores, porque ne'e presiza informasaun duni. Informasaun bele liuhusi meius de komunikasaun, liuhusi sesaun informativa sira ami halo iha fatin públiku, hanesan iha sentru komersiál sira, iha eskola, iha universidade. No mós iha ida fali mós kona-ba reprezentasaun konsumidores. Reprezentasaun konsumidores ne'e, iha ne'e katak, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, wainhira konsumidór sira problema, reprezenta konsumidór sira, lori ba defende sira-nia interese ho entidade patronál, ka ho loja na'in sira, mas iha mós reprezentasaun konsumidores iha entidade Estadu nian. Ne'e mak durante ne'e iha ona rekoñesimentu públiku husi parte governu, parte Estadu. Ami dala barak mós governu konvoka, fó opiniaun, hanesan ohin mensiona kona-ba kuandu tinan kotuk depois de funu, hahú invazaun Rúsia ne'e ba Ukránia, folin mina iha merkadu internasionál sa'e, no impaktu ba iha, TANE halo, foti dadus de merkadu, depois fó anúnsiu, depois governu mós bolu atensaun. Sujestaun sira balu mak fó subsídiu seletivu ba transporte públiku. Ida-ne'e hanesan reprezentasaun konsumidores. I bele dehan katak iha tinan haat, iha susesu lubuk ida, além de reprezentasaun, mós iha parte edukasaun, ami servisu ho eskola, liuliu ho INFORDEPE, formasaun ba profesór sira, formasaun ba profesór sira iha eskola portugeza, parseria ho ami-nia kolega sira hosi Asosiasaun Portugeza ba Defeza, fó formasaun ba profesór sira. Tanba importante, tenke eduka ita-nia sosiedade, ita-nia konsumidór sira a partir da eskola. Liuhusi profesór, tanba ne'e veíkulu importante ida. I tama ba kampaña eleitorál ne'e, TANE mós aprezenta solusaun 18 ba partidu sira. Oinsá mak bele koloka iha ajenda polítika debate kona-ba direitus konsumidór sira. Oke. Antes to'o iha pontu ida-ne'e, bele esplika simples took atu ita-nia haree-na'in sira bele komprende. TANE defende direitu konsumidór. Bele esplika took, i halo simples took ba ita-nia maluk haree-na'in sira. Direitus konsumidores ne'e, mak ne'e, TANE defende direitus konsumidores, direitus desde direitu ba informasaun, direitu ba saúde, direitu ba reprezentasaun, direitu protesaun ekonómiku. Por ezemplu, fó ezemplu, iha konsumidór sira enfrenta problema balu hanesan, por ezemplu, bainhira ita bá iha loja ida. Loja ne'e iha, nia taka iha lolon produtu ne'e dehan katak 1 dólar. Maibé kuandu bainhira ita bá selu iha kaixa, print talão sai mai ne'e, ninia be resibu sai mai ne'e, 1 dólar aumenta sêntimu ida, aumenta 5 cêntimos. Mas iha ne'e, bele dehan katak konsumidór nia direitu ne'e, nia la respeitu, nia viola. Tanba direitu ba informasaun ne'e, tenke direitu ne'ebé informasaun ne'e loos, no loloos. Se ó hakerek fiksa dehan katak um preço, ó tenke ser, ha'u selu mós tenke um preço. Ne'e direitu de informasaun. Direitu ida, direitu protesaun ekonómika ba konsumidór nian. Portantu, ne'e mak TANE sempre ezije nafatin direitu protesaun ekonómika ba konsumidór sira-ne'e mak tenke ser iha selebrasaun de kontratu ba konsumidór ho fornesedór servisu. Liuliu parte rua ke konsumidór sira hato'o keixa barak liu mak enerjia, ahi ho telekomunikasoens. TANE husu sempre ba iha autoridade sira atu selebrasaun de kontratu ne'e parte ida husi solusaun dos problemas. Por ezemplu, se EDTL bá taka de'it meteran ka kontadór iha konsumidór nia uma. Depois, kuandu ahi mate, voltajen tun sa'e. Ne'e kan prejudika konsumidór ninia materiál eletrodoméstiku sira, informátiku sira. Ne'e kan, agora, husi ida-ne'e ne'e, parte de EDTL, fornesedór servisu ne'e, ninia responsabilidade ne'e. Ne'e mak tan ne'e ninia ezijénsia ba direitu ida protesaun interese ekonómiku ne'e mak tenke ser mós iha selebrasaun obrigatóriu ba kontratu. Ok. Iha kala risku, bainhira konsumidór ida la entende, la buka komprende, la hatene nia direitu bainhira halo atividade ba kompras. Mais iha kala risku, bainhira nia sente kala nia direitu ne'e mak viola. Ami hasoru problema sira hanesan ne'e. Por ezemplu, iha ita-nia lei ne'e, lei ne'e dehan katak, iha kere ken ba dehan katak, produtu sira não consumíveis, la'ós ai-han ne'e, hanesan telefone, hanesan computer, hanesan jeleira sira-ne'e, tuir lei ne'e dehan katak, ninia garantia ne'e tinan ida. Maibé kuandu ita bá sosa, loja na'in pasa resibu mai ne'e garantia dala balu dehan fulan ida, balu dehan fulan tolu. Ora, konsumidór, kuandu konsumidór la hatene, nia sai hela vítima ba fornesedór servisu ninia aktu ida-ne'e. Maibé ami hasoru konsumidór ne'ebé ke krítiku, bainhira pasa nia la kontente, nia halo complain. Nia complain tan ne'e bazeia ba lei, tuir mekanizmu ne'ebé iha, halo intervensaun. Intervensaun, i konsumidór ne'ebé hato'o keixa mós, nia tenke ser iha talaun, ida ba selu nian ne'e, talaun ida ne'e pasa resibu dehan katak garantia fulan tolu ne'e, iha hotu. Depois komunika ba loja ne'e katak, ami simu keixa ida hanesan ne'e, imi pasa de'it garantia fulan tolu, maibé tuir lei dehan tinan ida. Depois intervensaun sira hanesan ne'e susesu. Ne'e tanba saida, ne'e problema ne'e tanba ita-nia konsumidór sira la iha asesu ba informasaun. Liuliu informasaun kona-ba sira-nia direitus no devér, ne'ebé ke lei protesaun konsumidores ne'e, lei ne'ebé Parlamentu bá aprova, lei ne'ebé Prezidente da Repúblika promulga, maibé falta ninia sosializasaun. Tan ne'e mak, tan ne'e nia prioridade importante ida mak ne'e, oinsá mak sosializasaun lei de protesaun konsumidór sira, ba konsumidór, ba loja na'in sira, no mós ba entidade Estadu rasik, barak mós ladún, ajente Estadu sira barak mós ladún iha komprende ka asesu ba informasaun liuliu ba direitus de devér konsumidór ne'ebé proteje tuir lei. Por ezemplu, ami mós halo advokasia no sesaun informativa ho asosiasaun emprezáriu sira de, liuliu Xina ho Indonézia. Tanba ita bele dehan katak iha Timor, ita-nia Xina barak, sira iha organizasaun tolu, ne'ebé ami servisu hamutuk, ho tan ita-nian Timor nian haat, ami servisu hamutuk, oinsá mak sosializa kona-ba lei protesaun konsumidór Timor-Leste. Ami mós servisu hamutuk ho organizasaun Kopitel, Komunitas Pengusaha Indonesia Timor-Leste, esplika kona-ba lei protesaun konsumidores. Tanba sira la deskoñese kuandu wainhira, problema mak ne'e, kuandu konsumidór sira foti kestaun, mas depois ida-ne'e enkamiña ba iha AIFAESA, ne'e tun ba ne'e hetan penalti. Penalti. Mas ami fó sosializasaun ba sira, parte edukasaun nian, ba sira komprende kona-ba lei protesaun konsumidór nian. Tanba halo atividade ekonómika iha nasaun RDTL, tenke ser respeitu lei ne'ebé ke vigora iha RDTL, liuliu lei ba protesaun konsumidores. Ok. Se husu ne'e husi 2018. Iha kala kazu ne'ebé kmaan liu, iha kazu ne'ebé grave liu. Kazu kmaan liu, kazu sira bele dehan katak kazu sira ne'ebé ke desde husu informasaun to'o ke rezolve konflitu de konsumu. Por ezemplu, bele iha ne'e dehan katak, audiénsia, ezemplu ohin, iha konsumidór ida bá sosa jeleira ida iha fornesedór servisu ida. Kuandu fornesedór servisu ne'e pasa resibu katak jeleira ne'e ninia garantia ne'e fulan tolu, i konsumidór ne'e la satisfeitu, nia hato'o keixa. I keixa ne'e tuir mekanizmu, komunika ba iha loja ne'e, dehan katak tuir lei hanesan ne'e, depois halo mediasaun entre loja na'in ho konsumidór, depois ikus mai, sira pasa resibu katak produtu ne'e, jeleira ne'e, ninia legalmente, ninia garantia ne'e 1 ano. Depois, tuir lei mós dehan katak obrigatoriamente, prestadór de servisu tenke fornese informasaun ho línguas ofisiais. I sira hakerek ho Tetun, resibu ho Tetun, mós ho inglés. Tan produtu ne'e mai husi Austrália. Agora, razaun tanba sira uza inglés, tanba iha ita-nia Konstituisaun rasik hakerek katak língua de traballu ne'e inglés ou bahasa Indonesia. Agora, kazu, ba garantia sira mós laptop. Iha estudante ida, ami halo sesaun informativa iha IUB, nia estudante mak nia tuir, ami esplika kona-ba lei, mas kuandu nia bá sosa laptop iha loja ida, kuandu nia uza laptop ne'e, maibé loja, laptop ne'e seidauk uza, foin sosa mai, lakleur varia, nia bá hato'o ba loja na'in, loja na'in dehan katak ó tenke aumenta tan 70 dólar para ami bele halo reparasaun. Mas enkuantu períodu legál de garantia ne'e 1 ano. I nia la satisfeitu, nia halo complain. Ita ne'e halo intervensaun, i ikus mai sira halo solusaun. Agora, parte ida para entorna liu mak ne'e, ami, ezemplu, kona-ba bomba gazolina. Tanba ami hetan keixa ida husi konsumidór, tanba nia bá enxe mina, i depois, kala enxe hanesan mina mak, depois bá nia kareta avaria. Nia halo keixa, tan ne'e foti keixa, foti sample, maibé la tuir prosedur ne'ebé ke autoridade petróleu nian ne'e. Ne'e ka, ne'e buat ne'e bá sai hela hanesan arkivu i la konsege rezolve. Mas to'o agora, atu dehan ba konsumidór sira, telespetadór sira katak tan ne'e konsumidór nu'udar solusaun de konflitus ne'e extrajudisiál. Maibé tuir lei protesaun konsumidór mós katak, wainhira parte sira-ne'e la entende malu, denúnsia bele to'o autoridade, no mós la taka dalan partisipasaun Ministériu Públiku, wainhira prejuízu ne'e bele prejudika konsumidór, prejudika interese Estadu nian. Ne'e lei loke dalan hela. I kazu ne'ebé todan liu, mais ou menus? Kazu to'o agora todan liu, mak ne'e, ami bele dehan katak ida mak mina ne'e. Ida mak ne'e dala barak, liuliu ita-nia maluk Xina sira-ne'e. Por ezemplu, emprezáriu A nia hatama marka produtu ida. Produtu ne'e tama ona, lakleur ida fali mai halo manipulasaun marka ne'e. I sira hetan problema iha, sira halo mak complain, até ami bele hasai fali mediasaun, bá fali, terus ngal arin loos ami-nian. Maibé sira prefere mai halo fali keixa, i ami halo mediasaun kazu hanesan ne'e rua. Ida be complain kona-ba be marka ne'e. Ba label ne'e. Ba ha'u mak hatama label, ba derrepente nia maka, ha'u mak hetan lisensa, derrepente loja ida fali, ou kompañia ida fali, nia mak fa'an fali. Sira halo complain, mas tuir loos ne'e, ida-ne'e todan tanba, tuir loos ne'e, loos ida-ne'e, loos kompeténsia ba tan nian, mas tuir loos ne'e, sira tenke ser ba iha komérsiu, komérsiu, indústria. Indústria nian. Oh, mas sira mai hato'o fali mai ami. Ami atende kazu hanesan ne'e rua. I ikus mai fó oportunidade i sira entende malu. Sira entende malu. Kazu seluk, kazu balu ke to'o tiha ona tribunál. Por ezemplu, ita sei lembra ida kona-ba kuandu autoridade kriminál sira, autoridade polísia investigasaun, kuandu deteta ona iha utilizasaun internet ilegál, buat sira-ne'e hotu, iha servisus balu ke taka. Ou seja, TV kabu sira ne'ebé balu ke fornese televizaun por kabu ne'e balu taka. I sira mós lakon kliente. I sira mós hato'o keixa mai ami. Keixa mai ami, sira haruka sira-nia kliente sira halo abaixo-assinado, hato'o keixa mai ami, mas ami tenke entende keixa individuál. Tanba definisaun de ita-nia lei ne'e mak ne'e, konsumidór ne'e títulu individuál. Ora, tan ne'e labele defende empreza, tenke defende konsumidór. Ne'e definisaun legál mak ne'e. Entaun, ami dehan, epá, ida-ne'e mós imi tenke hato'o nu'udar indivíduu. Labele lori empreza, ami labele ida-ne'e. Mas saida mak halo, uza meius de komunikasaun, halo intervensaun, husu ba autoridade ANC, para halo ninia parte regulasaun nian. Signifika durante hala'o misaun ne'e, nia korredór legál ne'e seluk ida, maibé enfrenta mós buat boot sira. Buat boot sira hanesan ohin ha'u enumera ona, liuliu ba fali mediasaun ba konflitus entre empreza rua ne'ebé ke uza marka, ida manipula ida seluk nia marka, ou konflitus kona buat ruma ke to'o tiha ona mandatu tribunál para taka empreza ida-ne'e, i sira-nia kliente sira la satisfeitu, mai halo fali complain. Ida-ne'e mak ba, ami ba, mas rezolve konflitu iha korredór de mekanizmu tan nian ne'e, até agora. ami seidauk enkamiña prosesu balu ba iha Ministériu Públiku no tribunál tanba to'o level, to'o nivel de mediasaun bele rezolve ona konflitu. Desde 2018 mai, prosesu partisipasaun be konsumidór rasik ba nia aprosimasaun ho tan konsumidór ne'e, to'o ona iha nivel ida ne'ebé, iha primeiru ezisténsia, mai to'o tinan Iha primeira faze da ezisténsia de TAN ne'e, konsumidór sira, ou públiku em geral, sei iha konfuzaun hela. Dala ruma sira koloka, TAN ne'e mai servisu AIFAESA nian, mas la iha. Pois ami, ho nia intervensaun, ho ajuda meius de komunikasaun sosiál, ne'ebé ke ami-nia prezensa regulár esplika kona-ba definisaun no barreira ou baliza kada área. Por ezemplu, ita iha parte ekonomia, operadór ekonómiku, pelaku ekonómiku, iha regulasi, reguladór sira, ne'ebé reprezenta Estadu, mas tenke iha parte ida reprezenta konsumidór. Ne'ebé iha ida-idak ninia parte, ida-idak ninia intervensaun. Tanba, pois iha mai ami, tanba ne'e mak ami aposta iha sesaun informativa, ho edukasaun, ne'e importante tanba saida. Para fó esplikasaun, liuliu kona-ba sira-nia direitu, i liuliu kona-ba papél no misaun no valór sira ne'ebé ke TAN ne'e nian ne'e, atu nune'e sira bele komprende. Afinál, parte AIFAESA ne'e, iha parte ida-ne'e, ninia área mak ida-ne'e. Parte komérsiu, ninia área mak ida-ne'e. Konsumidór, ninia. Liga ba telekomunikasoens, ANC parte regulasaun, mas reprezenta konsumidór ne'e TAN ne'e. I bele dehan katak, TAN ne'e mak susesu iha ninia relasaun ho autoridade reguladora sira. Iha nia inísiu difisil, sira anggap ladún importante. Só ema fó importánsia ba TAN ne'e mak AIFAESA. Ami kuandu harii, ami halo kedas enkontru sira, sira mak fó kedas kobertura, no duni kazu balu ke ami enkamiña ba sira, sira halo intervensaun. I ajuda fali AIFAESA mós. Para sira fó penalti kan aumenta reseita ba Estadu. Ba Estadu i aumenta performance AIFAESA nian. Ida-ne'e AIFAESA. Telekomunikasoens, ANC hahú kedas, iha 2018 ne'e, ita mai tama kedas iha Copa Mundu, Piala Dunia. Kuandu ita hatene katak iha Timor, sé mak iha direitu ba transmisaun ne'e, iha servisu TV kabu ida. Mas ninia kualidade de transmisaun la di'ak, konsumidór sira complain. Ami halo intervensaun kedas. Ami halo intervensaun, ami husu ba ANC. Halo sira, tanba sira mak regula, sira mak fó lisensa. Fó lisensa, ANC. Inísiu tinan ida, tinan rua, sira seidauk, mas a partir de 2000, mai 2001, sira komesa fó importánsia ona, tanba ami halo intervensaun beibeik. Ikus mai ami konsege halo akordu, asina akordu ho ANC, i estabelese unidade protesaun konsumidór iha ANC rasik. Ne'e duni ho ANC agora, ba parte de konsumidór ne'e, sira, buat hanesan servisu ne'e ba TAN ne'e. Kuandu to'o ANC, ANC fó penalti ka fó sansaun ona. Agora, ho fali autoridade ida naran ANAS ba bee nian, ne'e ami hamutuk ho sira iha sira-nia órgaun ida naran Konsellu Tékniku Tarifária. Ida-ne'e para haree kona-ba tarifas bee nian, fó rekomendasoens ba iha Autoridade Água e Saneamentu nian. Ida-ne'e maka nia ligasaun, pois ligasaun ho aviaun nian, liuliu aviaun complain husi konsumidór sira ne'ebé ke sosa billete aviaun antes de pandemia. Entaun, malae sira barak sosa tiha para halo viajen. Mas depois da pandemia, sira la halo viajen. I sira ba husu fali ba sira be ajénsia sira fa'an be billete ne'e. Labele, ami labele repor fali imi-nia osan. I sira mai complain, i ami halo intervensaun, i eziste, ikus mai, ajénsia sira fó fila osan. Iha ema koreanu ida, iha japonés, iha portugés, i sira, mas to'o agora, ita haree katak maiór númeru ne'ebé ke halo keixa ba konsumidór, ba TAN ne'e, maioria ne'e konsumidór estranjeiru. Signifika katak sira-nia mai husi ho kultura ida katak fó importánsia ona ba defeza konsumidór. Depois ikus ne'e mós hanesan. Ita-nian mós komesa ona fó ona importánsia, no iha problema ruma sira prefere ba TAN, tanba Tan ne'e rezolve ninia, hanesan ohin ne'e. Em tempo de recorde, bele rezolve, la to'o semana, semana rua, bele rezolve ona kestaun. Se ita bele sura dadus karik husi 2018 to'o oras ne'e, tan ne'e simu keixa hira ona? Ami iha baze dadus iha. Depois mak tenke fornese, baze dadus iha. I iha relatóriu ami-nian balansu, tanba ami durante tinan haat ne'e hetan suporta hosi União Europeia. Relatóriu ne'ebé ke halo hosi 2019, ou dia 20, 21, mai to'o 22, balansu finál ne'e hetan aprovasaun hosi União Europeia. I ninia númeru sira-ne'e mós, apezar de ita iha tinan rua nia laran pandemia, mas nia númeru sira-ne'e satisfeitu. Tanba durante ida pandemia ne'e, ami kuaze halo sesaun informativas iha munisípiu, 10 munisípiu sira hotu, menus RAEOA ho Ataúro. Kestaun saida mak rua ne'e seidauk bele? Rua ne'e, por ida foin estabelese, seluk enklave Oekusi tanba kestaun de lojístika i kontaktus ne'e, maka lojístika i mobilidade, mas ami sei iha planu atu para, quer dizer, ba hotu munisípiu rua ne'e. Ida-ne'e atu ilustra de'it, iha eskola, kuaze ke eskola lubuk ida iha munisípiu balu ke ami bá halo sesaun informativa. I pedidus informasaun mós tama barak, keixa mós barak. Ida-ne'e hatudu katak asaun ka área intervensaun ida dehan sesaun informativas, edukasaun ba konsumu, reprezentasaun ba konsumidór sira-ne'e, ninia impaktu ne'e, ho indikadór ne'e bele suru ho númeru sira hanesan ohin balansu ne'ebé ke hetan aprovasaun husi União Europeia. Karik sei lembra munisípiu ne'ebé maka hatama keixa aas liu? Dili ka, Ermera ka ou Baucau, mais ou menos? Primeiru ke Dili. Dili tanba, komu ami-nia área de intervensaun barak liu iha Dili, área de peskiza mós barak liu iha Dili. Tanba tan ne'e iha ninia, além de ninia área sira ohin, mas sempre halo peskiza regulár ba fornese informasaun ba konsumidór sira, liuliu asesu ba folin produtu sira ne'ebé ke konsumidór sira konsumu, iha item 20 ka 11, ne'ebé ke ami selesiona i halo peskiza, fornese ba, publika iha média, publika iha website tan ne'e nian, partilla ka share iha Facebook no rede sosiál sira. Ne'e duni primeiru kedas Dili, tuir depois maka munisípiu sira, mas munisípius kuandu ami tun halo sesaun informativas, i ne'ebá loke espasu ba sira bele husu, i sira mós bele husu informasaun kona-ba saida, sira mós bele halo complain. Ne'e mak primeiru Dili, Ermera, Baucau, maibé munisípiu ne'ebé ke ami primeiru ami halo ne'e mak, la'ós tanba ha'u Same, mas primeiru, ida simu primeiru kedas mak Same. Manufahi. Mas sei lembra kazu saida mak? Momentu ne'e sira complain barak liu kona-ba telekomunikasaun, kona-ba ahi, kona-ba ai-han nian, produtu sira expire ona, maibé sei fa'an nafatin. Ora, dala barak ne'e, autoridade sira-ne'e konsentra liu iha Dili. Mekanizmu de kontrolu ne'e maka'as liu iha Dili. Basta média foti virál uitoan, AIFAESA tun kedas, komérsiu tun kedas. Maibé, kuandu besik ona nia expire, atu besik expire ona, atu hamamuk armazén ne'e, sira desloka hotu ona ba iha munisípiu. Kazu hanesan ne'e, ami hetan iha Suai, por ezemplu, ita bá produtu barak sei saida, sira sei fa'an nafatin. Tanba mekanizmu de kontrolu ne'e la iha. Tan ne'e mak tan ne'e iha proposta konkretu ida. Iha munisípiu balu agora prontu atu simu, por ezemplu, hanesan Manufahi, Covalima, Viqueque rasik. Tanba presiza estabelese iha kada munisípiu ne'e unidade de protesaun konsumidores. Ne'ebé ke bele iha autoridade para haree direta, besik liu ba iha kontrolu, besik liu ba iha atividade ekonómika sira-ne'e. Tanba kontrolu ida be, por ezemplu, AIFAESA ka, sira-ne'e, sira-nia saida ne'e, iha Dili. Para mobilizasaun ba iha munisípiu ne'e presiza iha karta, presiza iha deslokasaun per diem, transporte, buat sira-ne'e. Ne'e duni, tan ne'e proposta, mas oinsá mak desentraliza servisu ne'e ba kraik. Dalan di'ak ida mak tenke ser munisípius, liuhusi Ministériu Estatál. Mas proposta ne'e ema hato'o hela, mas seidauk implementa, tanba ne'e presiza iha vontade parte rua hotu. Tan ne'e prontu para bele ajuda. Atu nune'e bele kontrolu ne'e bele besik liu, reprezenta konsumidór sira besik liu iha mós, iha munisípiu. Karik iha ka lae keixa husi kompras husi kios ki'ikoan sira? Iha kios, ami fokus liu ba iha loja boot sira. Loja boot sira, ne'e? I kios iha balu-balu, maibé durante ne'e keixa ne'e barak liu husi loja sira. Agora, problema sira ne'ebé ke konsumidór sira keixa liu mak ida, dala barak produtu sira ne'e liu prazu ona sei fa'an nafatin. I ba atu uza produtu ne'e aat tiha. Ba haree katak ne'e ami denunsia ba AIFAESA, AIFAESA tun. I kazu ba, por ezemplu, hanesan ida ohin ha'u dehan ne'e, hakerek iha lolon folin ida, iha marka ne'e folin ida, maibé ba iha kaixa ninia saida ne'e folin seluk. I agora iha Dili laran loja balu-balu sei eziste nafatin. Hakerek iha odamatan oin ne'e katak produtu ne'e, iha loja ne'e iha 1 to'o 5 dolar. I tama iha laran, liu 5 dolar mós iha. Ida-ne'e kan publisidade ida ke enganoza. Bosok-teen. Ne'e viola ona konsumidór sira-nia direitu. Kazu sira hanesan ne'e ami simu i ami mós tun diretamente ba bolu atensaun ba iha loja na'in sira-ne'e. I balu, di'ak ida mak ne'e, ema ne'ebé kompra liu, kuandu ita halo intervensaun kompra liu lei ne'e mak loja sira estranjeiru ne'e. Xina ka Indonézia ne'e. Kuandu ita esplika lei ba sira, i sira kumpre. Ya, oinsá ho loja timoroan sira-nian? Loja timoroan dala ruma ita ulun toos, ne'e, ita presiza be ba ho lei, ba sira-ne'e hotu, mas daí dala barak haksesuk malu. Haksesuk malu uitoan, depois haree, ita esplika lei artigu por artigu ba sira, mas sira foin bele. Tanba ita-nia problema ida mak ne'e. Emprezáriu estranjeiru ida mai iha ita-nia rain, nia trata lisensa ba komérsiu ne'e ne'e, loke ninia empreza ne'e ka ninia kios ka ninia toko ne'e ne'e, la'ós nia ba trata lae. Sé mak ba trata lisensa sira-ne'e ne'e, nia selu broker. Broker mak ba trata. Lisensa sai tiha, nia halo ona nia atividade. Agora, ita-nia problema ne'e, lei sira hakerek ho portugés. Broker la hatene portugés. Sá tan ema ida estranjeiru mai halo atividade ekonómika ne'e. Ne'e mak kuandu sira la iha asesu ba lei, informasaun ba lei sira-ne'e. Kuandu to'o ona problema, AIFAESA tun, ka komérsiu tun, hetan penalti. Ne'e mak ita ninia, ami identifika katak durante ne'e ne'e, iha intervensaun tan ne'e, ami identifika ninia lakuna, fallansu ne'e mak ne'e. Ida mak ida-ne'e, ida fali, lei prodús tiha lei, aprova tiha lei, mas la sosializa lei. Ne'e duni, kuandu bainhira ita hasoru problema, konsumidór hasoru problema, intervein, só ke muru hotu. Tanba ida-ne'e de'it tanba la iha sosializasaun. Tan ne'e mak tan ne'e mosu mai ne'e, atu mai atu responde ba situasaun sira-ne'e, mak liuhusi prioridade ba sosializasaun no advokasia ba konsumidór, liuliu sosializa ba lei protesaun konsumidór. Timor Post, janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu. Oke, señór Nicole, bele haktuir took durante ezisténsia to'o ohin loron ne'e, mais ou menus tan ne'e konsumidór iha koneksaun, iha relasaun ho ita-nia governu, no mós iha parseiru, husi parte ne'ebé, mais ou menus? Husi ho governu, karik ka lakohi ita tenke relasaun ho ita-nia entidade Estadu, ne'ebé ke iha ne'e governu, mak administrasaun Estadu nian. I liuliu ho autoridade ne'ebé ke reguladora ba área setorál. Por ezemplu, hanesan AIFAESA ba iha área inspesaun ekonómika, ba iha komérsiu ba regulasaun nian. Komérsiu sira iha diresaun, naran Diresaun Regulasaun do Komérsiu no Protesaun Konsumidores. telekomunikasaun nian, tan ne'e relasaun di'ak ho mós. Loos di'ak lae, relasaun komunikasaun permanente, dala barak mós iha konflitus ho Autoridade Nasionál Komunikasaun, ANC, iha mós ho Autoridade Nasionál de Água e Saneamentu, ho EDTL, kuandu EP iha autoridade ida, mas to'o agora ami seidauk haree ninia servisu, reguladora ne'e mak ida ne'ebé, EDTL empreza públika, maibé ahi kontinua mate, ami halo intervensaun lubuk ida, maibé sira mós seidauk fó solusaun ida ke bele satisfás ba konsumidór sira. Relasaun ho Parlamentu, Parlamentu liu Komisaun D ne'ebé ke trata ba asuntu ekonómiku no mós ba defeza konsumidores. I ho Konsellu Ministru tanba, tan sira tan ne'e foti Konsellu Ministru, Konsellu Ministru mak se wainhira tan iha inisiativa ruma karik, kona diploma ruma karik, nia odamatan maka Konsellu Ministru. Tan ne'e mak iha tinan kotuk, tan ne'e aprezenta inisiativa diploma 19 ho lei ida ba iha Konsellu Ministru para atu aprova, lori regulariza di'ak liután lei protesaun konsumidór sira-nian. I kona-ba liur, tan ne'e ligasaun di'ak ho, kuandu hahú kedas, tan ne'e ligasaun ho esperiénsia, referénsia, mak ohin Organizasaun Defeza Konsumidór Portugal nian, ne'ebé ke ami iha durante tinan haat servisu besik ho sira. Kada ita bele dehan katak durante pandemia ne'e ami semana ida ne'e Zoom meeting ho sira ne'e dala rua. Tersa ho kinta halo Zoom meeting para halo avaliasaun de servisu i dala ruma, dala barak ami formasaun sira. I a nivel de organizasoens internasionais ba defeza konsumidór nian, tan ne'e pertense membru desde 2018. Kuandu harii, iha fulan Juñu, Asembleia ami halo kandidatura ba membru Konsumare, organizasaun internasionál ba Asosiasaun Defeza Konsumidór sira, ba rai sira ne'ebé ko'alia portugés. I Juñu, Jullu sira halo Asembleia Jerál, halo admite adezaun de tan ne'e nian. I membru Konsumare Internasionál foin iha tinan kotuk, iha fulan Abríl, mak sira foin aseita tan ne'e sai membru Konsumare Internasionál. I desde ke ami membru, ami mós tuir formasaun lubuk ida, parte ba enerjia nian, parte ba finansa dijitál, ami tuir formasaun, mas formasaun ida via Zoom nian. I iha kontestu ASEAN, iha daudaun ne'e foin harii organizasaun payung ida ba defeza konsumidór iha ASEAN nian, naran ASEAN Consumer Forum. Ne'ebé tan ne'e mós loos adere lai, sai hanesan membru fundadór hotu. Membru fundadór tanba hahú kedas iha tinan kotuk liuhusi sira harii WhatsApp group, ninia ida kaer ne'e iha Malázia, i konvida hotu-hotu tama, fó hanoin hamutuk lori harii forum ida-ne'e. Tanba saida? Tanba sira importante pertense ba organizasaun internasionál, tanba problema konsumu ne'e, ne'e, tantu lokál no tantu internasionál ne'e, liu ne'e mundiál ne'e, ninia problema ne'e hanesan. I dala ruma solusaun ne'ebé ke ita seidauk to'o, ita-nia ligasaun ho sira, ita bele hetan ona ninia solusaun. Tan ne'e mak, tan ne'e nia intervensaun ne'e, ne'e mós aprende barak hosi esperiénsia, hosi organizasaun defeza konsumidór sira, tantu relasoens bilaterais, no mós iha kontestu organizasoens internasionais. I husi Portugal, esperiénsia saida maka sira fahe ba ita? Sira iha esperiénsia, sira 40 anos de existência, 40 tahun organizasaun defeza konsumidór naran DECO. I ami durante sira-nia esperiénsia mak ne'e, sira-nia iha formasaun ba ekipa tan ne'e nian. I oinsá mak atende konsumidór sira, oinsá mak elabora lobby sira ba iha autoridade sira. Liuliu, kuandu ita hakerek kona-ba proposta lei ruma, ne'e, sira, ami hetan esperiénsia lubuk ida ho sira, tuir formasaun, sira fó formasaun kontínua durante ami-nia hamutuk ho sira, pratikamente iha formasaun, iha kada semana bele, kada fulan iha formasaun. Iha área diferente, desde ke área jurídika nian, to'o área ekonomia nian, i área multimédia nian, ami tuir formasaun. Oke, liga ba ita-nia realidade iha rai-laran katak ita ita-nia nasaun restaura nia independénsia tinan 20 resin ona, depois se tan ne'e foin eziste iha 2018 mai, hodi defende konsumidór sira. Se dehan katak ne'e signifika katak tinan sira ba kotuk ne'e direitu konsumidór ne'e, ita dehan, la klaru, la iha ema ida mak defende sira. Liga ba ita-nia situasaun, mais ou menus, difikuldade saida mak ita iha em termos de oinsá atu defende konsumidór sira. Husi instituisaun sira seluk, iha ne'ebá ita ko'alia mós kona-ba kualidade no presu. No mós atendimentu, iha buat tolu ke sempre iha ligasaun. Importante temi buat rua, primeiru ne'e, kualidade ho presu. Ba konsumidór nia lójika mak ne'e duni. Konsumidór ne'e buat rua de'it. Produtu ne'ebé nia konsume tenke kualidade, produtu ne'ebé nia konsume tenke ser ho presu ne'ebé asesivel. Agora, difikuldade ne'ebé, dezafius ne'ebé konsumidór sira enfrenta durante ne'e, antes de, labele dehan 2018, mas antes de aprova a Lei de Protesaun Konsumidores ne'e, tanba ne'e mak tan ne'e mosu mai tanba haree katak kuaze ke organizasaun sosiedade sivíl sira hotu ne'e, haree hotu ba iha isu sira direitus umanus, isu, mas nunka ida ke fokus ba iha área ida-ne'e. Tan ne'e mak ami, ya, ita hili área ida ke nein ema ida ko'alia, maibé área ida-ne'e ne'e permanente hela de'it, kuaze ke ne'e envolve ema hotu. Desde ke ita konsume Prezidente Repúblika, to'o ba iha sidadaun baibain ne'e konsumidór hotu. Tan ne'e mak dala barak entaun brinkadeira ne'e, ema husu ne'e, ha'u dehan lae, iha Timor ne'e, ne'e prezidente ne'e rua de'it. Prezidente Repúblika ne'e ida prezidente povu tomak hili, i prezidente konsumidór ne'e, tanba husi Prezidente Repúblika to'o povu baibain ne'e konsumidór hotu. Mas ida-ne'e atu, hanesan, halimar ida, mas atu dehan katak konsumidór ne'e importante halimar. Ita ninia Asembleia Konstituinte, sira haree katak ida-ne'e importante, sira prevee kedas artigu ida iha ne'ebá. Mas depois ida-ne'e ne'e mai katak isu ida ke importante, i tren ida agora liu, tan sira mak governu fó atensaun ba iha defeza konsumidór, tanba ita tama ona ba iha organizasaun ASEAN, tama ba iha OMC ka WTO, maibé iha ne'ebá ne'e, iha padraun lubuk ida ke ninia ezijénsia ne'e konsumidór ne'e tenke ser iha laran hotu. Ne'e kuandu bá ona iha fórum sira ne'e husu, oinsá imi-nia protesaun konsumidores. I sira fila ba fila, sira to'o mai tenke buka. Buat hotu ne'e agora iha buat ruma governu sempre kontaktu, konsulta. Por ezemplu, ami iha semana fulan kotuk, iha lei iha parlamentu kona-ba kriasaun de, ne'e haree reprezentasaun, ne'e? Kriasaun de projetu lei ba harii Ordem dos Médicos nian. I tan ne'e konvoka ba ko'alia iha parlamentu, fó pontu de vista. Depois ami komentáriu haruka ba sira hatama iha lei hotu. Ida-ne'e hatudu katak iha ona aseitasaun públika, maske konsumidór sira seidauk hotu, maibé husi parte autoridade komesa iha ona aseitasaun ba iha ezisténsia no advokasia ne'ebé ke tan ne'e halo durante ne'e. Liga fali ba situasaun ne'ebé ne'e realidade mós akontese iha ita-nia rai, fenómenu ida ne'ebé iha ligasaun ho presu, no kuantidade, no mós kualidade. Ita refere uitoan kona-ba sesta bázika. Oinsá tan ne'e nia haree, complain ka lae? Barak, iha rede sosiál barak lae, i complain, i bazeia ba complain ida direta ho indireta, ne'e. Complain direta signifika mai tan ne'e. Complain indireta liuhusi média sosiál, depois taka mai tan ne'e. Complain ida ke ita lee iha média sosiál ne'e, tan ne'e halo intervensaun, i governu rasik konvoka tan ne'e, i tan ne'e rasik halo peskiza de análize komparativa. Komparativu husi presu sesta bázika ho presu merkadu normál. Sesta bázika dala ruma referénsia liu ba iha produtu lokál. Enkuantu presu merkadu ne'ebé ke tan ne'e halo peskiza trimestrál ka, ou durante pandemia fulan haat, fulan haat ne'e, maioria produtu sira-ne'e ne'e importasaun. Mas iha ne'ebá, problema mak hasoru mak ne'e, iha diferensa entre folin sesta bázika ho folin produtus ne'ebé ke iha loja. Ida-ne'e dehan saida, dehan katak relasaun de folin entre parte rua ne'e, ita haree ladún, la iha, buat ida dehan katak asesu ba presu ne'e, ema preferénsia liu ba sosa iha produtu iha loja sira. Tanba folin ne'e baratu duké ba susar ba simu sesta. Husi sesta bázika ne'e tanba folin ne'e mós tenke fatór lubuk ida mak bele determina para ke folin, kestaun de mobilidade. Ora mobilidade, depois kona-ba impostus, la iha impostus. Oinsá mak bele hasai folin ida sesta bázika karu liu. Mobilidade só husi munisípiu ba munisípiu seluk. Depois, subsídiu tan. Ida-ne'e, oinsá, tanba saida nia folin karu liu fali produtu ne'ebé ke importasaun. Ida-ne'e, kazu sira hanesan ne'e, mas iha ne'e mak mosu manipulasaun. Iha primeira faze, mai segunda faze, tan intervensaun ne'e ativu tebes. Servisu hamutuk ho parte governu, parte AIFAESA, KAK, no mós PDHJ, de'it sempre sei konvoka, tanba sempre envolve iha servisu, mas komu limitasaun de rekursus, ami labele halo mobilizasaun ba to'o iha munisípiu sira-ne'e. Maibé ami só halo intervensaun wainhira hetan compliance konsumidór sira. Maibé observasaun katak asaun be ita bele dehan katak benefisiáriu sira-ne'e, ita bele sira complain husi rede sosiál ne'e, kestiona liu mak produtu ka presu, mais ou menos. Kestaun dala ruma, kuantidade produtus ne'e la korresponde ho presu. Tenke katak 50 dólar, maibé nia haree ba ninia folin ne'e, konsumidór sira la satisfeitu ne'e, pa ida-ne'e la to'o 50 dólar. Sira mós bá ho kalkuladór ke sira halo kálkulu. Dala ruma, ninia dehan katak kilu ida, foos kilu ida, mas depois nia tetu ba la kilu. Ida-ne'e, ida, asuntu sira hanesan ne'e mak konsumidór sira halo complain. Dala ruma, sasán sira komu sira rai kleur bele fó hook, ida-ne'e mós sai hanesan problema sira ne'ebé konsumidór sira complain, liuliu iha períodu de pandemia, depois programa ida sesta bázika. Ho situasaun normalmente esplika ne'e, konsumidór sira iha sente hanesan iha vantajen ruma ka lae husi asesu ba sesta bázika ho kustu sira hanesan ne'e? Be, sesta bázika ninia objetivu ne'e di'ak. Primeiru, hakmaan família sira lori asesu ba ai-han. Segundu, atu insentiva produtór nasionál sira para atu prodús. Maibé dehan katak subsídiu ne'e labele permanente de'it. Subsídiu ne'e ho nia tempu. Tan ne'e duni, iha subsídiu ne'e, iha tempu para bele fó oportunidade ba produtór sira mós bele. Pois agora, to'o agora mós ita subsídiu nafatin mós ida-ne'e labele. Tanba ida-ne'e fó todan ba saida, fó todan ba Orsamentu Jerál Estadu. Se subsídiu beibeik, Estadu hasai ba subsídiu, signifika katak tenke ser diminui osan ba fali área seluk, por ezemplu, ba edukasaun karik, ba infraestrutura karik, ba asesu ba bee moos karik. Tan ne'e mak subsídiu tenke ser labele permanente. Tan ne'e defende subsídiu labele permanente. Hanesan mós defende iha subsídiu ba mina ba iha transporte seletivu ba transporte públiku sira-ne'e, mas labele permanente. Entaun fó oportunidade, atu nune'e para labele hatodan iha Orsamentu Jerál Estadu. Ok. Interesante mak situasaun atuál. Ita refere ba situasaun atuál. Ita-nia na'i-ulun sira oras ne'e daudaun tun iha baze, hakbesik an ba povu, husu votus husi povu. Ita hatene katak povu maioria konsumidór. Saida maka ita-nia konsumidór halo iha ámbitu festa demokrasia ne'e, mas iha propoin buat ruma ba ita-nia líder nasionál sira no mós partidus polítikus sira atu halo? Konkretamente ida-ne'e iha dia 18, loron ida molok ba eleisaun, iha 17, iha 18, 17, tan ne'e haree katak diskusaun públika ka kampaña sira-ne'e ba asuntus boboot de'it, ba dezenvolvimentu makro, maibé asuntu ne'ebé ke afeta ba saúde, ba konsumu nian ne'e, ne'e mak tan ne'e propoin iha solusaun hamutuk 18, foti área neen, área sira-ne'e mak direitu asesu ba ai-han, ba ahi, direitus garantia, ba telekomunikasaun, água bee moos, no mós mobilidade transporte. I kada área tan ne'e propoin solusaun 18. Mós tan ne'e propoin mós aprezenta kadernu reivindikativu ida Ne'ebé ke iha ne'ebá hato'o proposta inisiativa diploma hamutuk 10, atu governu bele aprova hodi regulariza di'ak liután atividade ekonómiku sira ne'ebé ke hodi proteje mós konsumidór sira. Por ezemplu, se kona-ba ida-ne'e, mak ita haree katak iha lei balu ke presiza atualiza. Hanesan livru de reklamasaun ka complaint letter. Iha dekretu-lei de 2011 nian, ne'ebé ke limite ba bar no restaurante sira. Ne'ebé konsumidór ida ba iha bar ida mak nia konsume maka produtu ne'e la di'ak, nia bele halo complaint letter, halo keixa. Maibé, tan ne'e nia entende katak presiza alarga ninia complaint letter ne'e ba servisu seluk, ba servisu telekomunikasoens. Mas presiza mós adapta ba iha era dijitál. Ida-ne'e, agora. Iha, tenke ser mós iha autoridade ida mak nia knaar ka tutela ba ida-ne'e. Ida-ne'e mak tan ne'e propoin. Por ezemplu, propoin mós kona-ba solusaun ba problema ahi nian por telekomunikasaun. Tenke ser iha rejime legál ba iha telekomunikasaun, ba iha enerjia nian, ahi, ba iha servisu água e saneamentu. Ida-ne'e mak tan ne'e nia proposta. Além de solusaun 18, no mós karta reivindikativu ne'e hakerek mós kona-ba diploma 10 ke presiza aprova. Tanba sira mak tenke atu ami aprezenta ba partidu sira. Haree katak sira ke fokus liu ba programa barbarak, maibé ida oan ne'e ami kontribuisaun ki'ikoan ida, para oinsá partidu sira bele halo, tau mós atensaun ba iha solusaun ba problema konsumidór sira-nian. I bele, tanba liuhusi eleisaun ida-ne'e mak ita sei hetan governu ida, ita sei iha parlamentu. Agora, atu aprova lei, ita sei iha parlamentu, solusaun ka diploma sira ka solusaun ka polítika ne'e tenke husi governu. Oke. Husi rekomendasaun sira-ne'e, tan ne'e konsidera katak ne'e importante ou urjente, mais ou menos? Importante, ao mesmo tempo, bele urjente. Tanba tan ne'e rekomenda ne'e buat prátiku. Por ezemplu, deskreve iha ne'ebá problema sira konsumidór sira hato'o mai tan ne'e. I rezumu fali konsumidór nia lian. Depois propoin solusaun. Kada problema ho solusaun. Bainhira solusaun di'ak, se ida-ne'e mak governu rezolve, konsumidór sei kontente. Ida-ne'e mak ami bolu ne'e roteiru para proteje konsumidores. Bazeia ba problema pa. Se problema legál nian, mak iha ona, ami hakerek ona iha karta reivindikativu. Se problema ba negósiu online. Ita, ami mós durante ne'e enfrenta problema ida mak ne'e negósiu online. E-commerce ne'e. Dala barak, ita nu'udar konsumidór, ema halo iklan ida iha Facebook. Ita gosta tiha produtu ida-ne'e, oh, Samsung ida, mas kuandu to'o sosa tiha, nia entrega de produtu, la'ós tuir espesifikasaun ne'ebé ke ó hetan ninia ida-ne'e. Mas ida-ne'e la regulariza. Oh, ida eletróniku. Ida negósiu online, ne'e tan ne'e propoin de regulariza. Regulariza ne'e di'ak, primeiru, proteje, nia benefísiu proteje konsumidór, no mós proteje interese ekonómiku Estadu nian. Nia tenke selu impostu. Dala barak provider sira la iha Timor, iha Kupang, ka iha Surabaya, iha Bali, sira fande sira-nia produtu. Agora sira selu impostu ba sé? Sé mak fó lisensa de komérsiu? Ida-ne'e presiza regulariza. Hanesan ezemplu ki'ikoan, mas ne'e impaktu ne'e boot lahalimar. Tan ne'e mak tan ne'e propoin mós ida-ne'e tenke ser solusaun ida. Agora, ezemplu ida mós kona-ba bee moos. Bee moos tan ne'e pertense ba iha Autoridade Nasionál de Água e Saneamentu, iha ninia órgaun naran Konsellu Tékniku Tarifária. Servisu ida mós mak ne'e, ami prepara ho entidade sira membru ne'e, aprova tiha ona alterasaun ba tarifas ba bee nian. Ne'ebé ke bele implementa iha territóriu nasionál tomak. Maibé, to'o agora, Ministériu Tutela Obras Públikas ou Ministériu Finansas seidauk aprova diploma ne'e. Só depois de eleições. Só depois de eleição. Tanba, signifika katak, obriga BTL, tenke ser halo servisu di'ak, prestasaun servisu di'ak, i sira mós komesa ezije mós ba konsumidór tenke kumpre nia devér. Tenke selu bee. Maibé, ha'u nu'udar konsumidór, ha'u selu, Maibé, ha'u-nia direitu para hetan bee ne'e tenke ser permanente. Agora, ha'u selu de'it depois bee la iha. Ne'e ha'u-nia direitu, ha'u-nia devér ne'e oinsá? Se ita ko'alia kona-ba bee moos ne'e, oinsá situasaun iha Dili rasik, kapitál, mais ou menus. Iha ka lae complain kona-ba bee, mais ou menus? Ami kazu konkretu ida, deskreve iha roteiru ne'e rasik. Iha konsumidór balu ke hakarak dada bee ba uma. Depois kumpre tiha nia parte. Kumpre parte. Se iha tempu SAS. Loos, BTL. Nia kumpre tiha nia parte. Mas depois, parte autoridade la bá halo ligasaun. Depois nia halo complain. Halo complain, ami lori kazu ne'e, lori tempu, apaña iha ona entidade BTL. I to'o ba, ami insiste to'o BTL rezolve problema ida-ne'e. Mas, depois de ita haree ona empreza públika, problema sira-ne'e nafatin hela. Problema sira-ne'e nafatin. I tan ne'e maka, tan ne'e sempre nia foti nia pozisaun ne'e. Se tanba de'it água, saneamentu, essa diresaun ida. Tan ne'e mak ita lori ba, hasai nia estatutu ba empreza públika. Agora, nia jestaun ne'e, nia jestaun hanesan empreza públika. Hanesan empreza públika. Ne'e duni tenke tau ema ne'ebé ke iha ninia fatin duni. Tuir ninia skill duni para bele halo jestaun ne'e. I tenke investe duni ba iha parte ekipamentu sira. Atu nune'e ne'e bele garante ba asesu ba bee moos ne'e. Tanba bee moos, ahi, ho telekomunikasoens, saúde ne'e, ne'e ema dehan servisu públiku esensiál. Sin, sel ne'e nesesidade primáriu, ne'ebé loron-loron, bainhira ita hadeer mai ita sempre ba harus ka, riza, ne'e sempre, oh, ita tenke kona bee. Maibé iha Dili ita hatene, bailoron mós besik daudaun, ne'e halerik ne'e sei barak liután. Oke, liga ba oinsá ohin katak iha rekomendasaun 12 ne'e, mais tan ne'e iha kontaktu ho partidu sira ka, komunika ho partidu sira ka, oinsá, mais ou menus? Ami foti pozisaun ida, lakohi husu audiénsia ho partidu sira, haruka karta de'it ba partidu sira, ba partidu sira, inkluindu ami haruka mós karta ba iha Prezidente Repúblika, para iha koñesimentu katak tan ne'e iha proposta ba iha partidu polítiku sira. Mas to'o agora, partidu polítiku sira seidauk komunika, maibé ami entrega hotu ba prezidente partidu sira. Desde Fretilin, CNRT, PLP, KHUNTO, PD, ami entrega hotu. Atu nune'e propoin solusaun sira-ne'e ba, pelumenus sira iha nosaun katak ba parte konsumidores ne'e, ne'e parte ida ke importante. Sira ne'ebé ke loroloron ba rona imi ko'alia iha palku leten sira-ne'e, maioria ne'e konsumidores. Pelumenus imi tenke ko'alia ne'e buat ruma, imi-nia kompromisu saida ba iha defeza konsumidór nian. Tan ne'e mak, tan ne'e propoin solusaun sira-ne'e. Sel ohin tama loron 6 ona, semana ida, ba Komisaun Eleitorál. Oinsá ita-boot nia observasaun ba atividade ne'e? Iha ka lae diskursu sira ne'ebé mak mensiona mós kona-ba direitu konsumidór. Ha'u haree iha Timor Post, iha partidu balu nia programa, maibé fó por alto de'it. Kafé, sela, sela. Lae, hanesan, por ezemplu, asesu ba ai-han. Maibé la iha detalladu, detalladu liu, agora iha partidu balu nia programa. Mas la detalladu liu kona-ba solusaun sira ne'ebé tan ne'e propoin. Ne'e mak tan ne'e ninia adota fali, nunka lakon ideia. Adota estratéjia para ser importante, mas meius de komunikasaun. Ne'e tenke ko'alia barak liu ba média, kona-ba programa, solusaun sira aprezenta ba partidu sira. Sira tun ba kampaña nafatin, ita mós kampaña, kontinua kampaña. Por ezemplu, agora iha TV Timor Post, semana loron hira ba, iha GMN nian, sei kontinua ko'alia nafatin. Atu nune'e partidu hotu, mana ita hotu hadau ne'e, hadau sé, hadau konsumidór ninia parseiru mak konsumidór. Sira ida bá vota ne'e mós konsumidór hotu. Sin, hatene sira ne'e agora haklalan iha be palku ohin ne'e konsumidór. Konsumidór hotu. Konsumidór ativu, ne'e, ita la'ós dehan nusá. Depois, mais ou menus, vizaun tan ne'e konsumidór ba Timor ne'e oinsá, mais? Vizaun ne'e, mana, vizaun ne'e, ke se haree ba vizaun, haree mós ba mehi ida ne'ebé ke mehi ema hotu nian, ne'e. Se Timor ne'e atu mehi atu sai hanesan país ne'ebé ke ho rendimentu, income ne'e médiu ba leten ne'e, konsumidór sira mós tenke ser konsumidór ne'ebé konsiente ona, konsumidór ne'ebé krítiku ona, i konsumidór ne'ebé ke seletivu ona. Nia tenke ezijente ona ba direitu ba iha informasaun sira. Produtu sira-ne'e, ninia orijen ne'e mai husi ne'ebé. Produtu ne'e, ninia kualidade ne'e di'ak ka lae. Produtu ne'e, ninia kualidade ne'e kondiz ona ho presu ka lae. Ida-ne'e mak vizaun Tana nian. Misaun sira-ne'e para atu bá atinje ninia vizaun sira-ne'e. Ne'e mak misaun ne'e mak Tana nian iha área de intervensaun ne'e haat. Ida mak reprezenta konsumidór sira. Ida mak informasaun no formasaun, edukasaun ba konsumidór. E mais ou menos, durante eziste ne'e, iha situasaun ida difisil Tana hasoru ne'e mak ida-ne'e? Difisil mak iha situasaun pandemia. Pandemia kan limite ita hotu, i limite sesaun sira ne'ebé ke programa atu bá iha eskola, derrepente tenke ser labele bá tanba parte munisípiu ne'e iha serka sanitária. Por ezemplu, momentu Tana atu halo sesaun informativa iha Baucau, iha eskola sekundária ESA, Santo António Baucau. Foin atu minutu balu atu tama, derrepente autoridade munisipál dehan ba eskola ne'e labele tanba eskola ne'e momentu ne'e primeira kazu hetan iha Baucau. Baucau tenke ser izola i situasaun sira-ne'e maka sai hanesan dezafiu boot liu i durante tinan rua depois. Mas ami haree katak iha mós parte ida-ne'e, iha mós susesu tanba meius ida be dijitál ne'e mós ajuda netik. Tan ne'e mak servisu barak dala barak ita uza liuhusi teletraballu ka online. I dezafiu seluk ne'e mak ne'e, konsumidór, forsa de defeza konsumidór ne'e mak konsumidór. I konsumidór timoroan la iha ábitu ida atu hato'o keixa. Nia bá, nia hetan problema ida, bá la buat ida. Ó lakon 5 sen ne'e la iha buat ida. Mas la iha, ó lakon 5, se ó halo complain, ne'e ó bele ajuda buat barak. Se imajina ke nia halo manipulasaun 5 sen, mas ema na'in hira mak tama iha loja. Se ema to'o dadeer to'o loraik, 100 mak tama, nia kobra 5 sen, ne'e nia manán tiha hira ona. Nia manán tiha konsumidór ne'e hira ona. Tan ne'e mak ábitu sira-ne'e ne'e, tenke muda mós mentalidade. Timoroan tenke ser hatoman an, ó-nia direitu ne'e tenke ser keixa. Tan ne'e, hato'o ba tan ne'e, hato'o ba autoridade sira, ou bele keixa diretamente ba loja, kuandu bainhira hetan problema sira. Ok, tanba ne'e mak ita iha hela ámbitu festa demokrasia, mais ou menos, husi Tana nia haree katak ba oin ne'e, asaun ka ou desizaun polítika ba defende direitu konsumidór nian ne'e, lala'ok governu foun ida mai ne'e oinsá? Oinsá atu monta ema sira iha área sira ne'ebé mak hanesan ne'e? Presiza iha vontade polítika ba governu foun, ba lejizlatura foun ne'e, ba parlamentu. Lei balu ke Tana nia entende presiza aprova iha nivel parlamentu. Por ezemplu, lei de servisu públiku esensiál. Ita iha lei de greve, maibé iha greve ne'e mak iha artigu ida mensiona kona-ba servisu públiku esensiál. Enkuantu traballadór sira halo greve, tenke ser salvaguarda servisu públiku esensiál. Hanesan ahi labele mate, telekomunikasaun, bee, no mós saúde. Maibé lei própriu ba telekomunikasaun, servisu públiku esensiál la iha. Tan ne'e Parlamentu Nasionál sei tomada de pose hotu, tan ne'e sei husu ba ida-ne'e. Ba governu, parte lejizlativa nian, haree took ba fali tan ne'e nia inisiativa sira-ne'e. Maibé presiza liu iha vontade polítika atu adota polítika públika para lori proteje konsumidór. Liuhusi saida, liuhusi fó kbiit uitoan ba iha diresaun ida haree ba iha protesaun konsumidores. Atu nune'e bele fó forsa liután ba konsumidór sira, i liuhusi proteje konsumidór sira. Atu nune'e bele halo ninia ligasaun ho defeza konsumidór hanesan tan ne'e, para servisu ne'e bele di'ak liután. Koordena ho autoridade sira seluk, para atu nune'e ninia kampu ne'e mak ne'e, ita fó protesaun ba konsumidór, maibé ida-idak nia área mós. Presiza iha forsa uitoan, iha parte autoridade públika nian, iha vontade polítika, iha polítika públika ne'ebé ke ba proteje konsumidór. Ida-ne'e mak espetativa tan nian ba iha governu foun no parlamentu ne'ebé foun mai ne'e. Husi ezisténsia lei be tani konsumidór, mais ou menus, defende direitu konsumidór. Mais ou menus iha ona sosializasaun ne'e to'o ne'ebé, nia prosesu la'o. Tani nia parte halo. Kada asaun ne'ebé ke sosializasaun ba iha eskola, ba iha ami prodús broxura ka panfletu sira-ne'e ka ba sira-ne'e, baze ne'e mak lei. Iha website Tani Konsumidór nian, www.tanikonsumidor.tl ne'e mós, iha ne'ebá sosializasaun kona-ba lei mak iha ne'ebá hotu. Direitus konsumidór mak hakerek iha ne'ebá. Ami-nia prezensa, ami-nia atividade iha munisípiu sira mak sosializasaun kona-ba lei defeza dos konsumidores, konsumidór sira-nian. Maibé, iha lei ne'e mós, Parlamentu Nasionál aprova iha artigu ida hakerek katak iha governu iha períodu de tempu ida, tinan ida, para bele adota diploma sira lori regulariza. Regulariza lei ne'e para bele, lei ne'e kan jerál de'it. Mas presiza iha diploma sira para lori regulariza. De faktu ida-ne'e la iha, tanba ne'e mak Tane propoin ho ninia, liuhusi karta reivindikativu ne'e ba governu, tinan kotuk, ami entrega ba governu, liuhusi Konsellu Ministru, entrega kópia ida ba Na'i Prezidente Repúblika, mós ida ba Prezidente Parlamentu, maibé tuir observasaun Tane nian, katak iha lejizlatura 2023 ne'e, anu ida ke anu polítiku, tempu governu nian badak hela, i sira la barak hela tama iha planu lejizlativa nian, tan ne'e mak Tane aprezenta fila fali mós ba iha partidu sira. Partidu sira, atu nune'e bele prioridade iha governu mai ne'e karik, bele tau nafatin prioridade ba iha diploma sira-ne'e. Parlamentu mai mós tenke haree ba lei oan sira be seidauk iha, tenke kompleta. Atu nune'e bele protesaun konsumidór ne'e di'ak liután, i atividade ekonómika bele la'o di'ak, i hotu-hotu benefísiu. Tantu ba Estadu, tantu ba pelaku ekonomi sira, i mós liuliu ba konsumidór. Ok. Di'ak, ita rona tiha esplikasaun ne'ebé maka naruk tebetebes, depois de esplika ho kle'an. Antes atu taka ita-nia sesaun, bele ko'alia direta ba maluk haree-na'in sira kanál televizaun Timor Post, tantu iha Dili, no mós iha munisípiu, atu hatene kona-ba direitu konsumidór. Mais bele fó hela mensajen rua, karik sira-nia direitu viola ne'e, saida mak sira tenke halo? Ba konsumidór sira, liuliu ba telespetadór sira, iha rai-laran, mós liur, iha Dili, mós iha munisípius. I direitus konsumidór ne'e proteje iha ita-nia lei, dezde ita-nia lei inan, iha artigu 53, iha 2001, no mós iha lei de protesaun konsumidór lei, no mós iha direitu hotu-hotu iha ne'ebá. Ne'e duni, wainhira imi hetan problema ruma kona-ba ninia produtu ne'e, nia folin prazu liu ona, wainhira informasaun sira-ne'e la loos, wainhira problema sira kona-ba pakotes, ba sira mak la loos, bele halo complain, bele halo kesar, bele ba Tane ninia website ne'e, iha ne'ebá, bele pasa iha kanál ida-ne'e, www.taneconsumidor.tl, iha informasaun kompletu iha ne'ebá, asesu informasaun ba kona-ba direitu sira iha ne'ebá hotu, hakerek ho ita-nia lian, hakerek ho Tetun, hakerek ho portugés, i asesivel tebetebes, kontaktu sira iha ne'ebá hotu. Se sira iha Dili, bele bá kedas Tane nia fatin iha Vila Verde, i sira iha munisípiu, iha númeru ka iha email sira ne'ebá, bele kontaktu i Tane bele atende imi liuhusi mekanizmu ne'ebé ke Tane nian, mekanizmu estrajudisiál, bele rezolve konflitu de konsumu. I ba konsumidór sira hotu, forsa de defeza konsumidór ne'e mak konsumidór. Ami reprezenta imi-nia lian, reprezenta imi-nia, imi iha autoridade sira, mas imi mós tenke ser hato'o manán, hato'o keixa. I hato'o manán mós pertense ba movimentu defeza konsumidór. Maluk haree-na'in sira, ita-nia atividade loroloron la sees ita husi atividade komérsiu, kompras. Ita dala ruma lori ita-nia osan ba hola produtu sira. Dala ruma ita sente kontente bainhira sasán ne'ebé ita hola kona ita-nia laran. Mas dala ruma mós la kona ita-nia laran. Iha tempu barak ke ita seidauk iha organizasaun ne'ebé defende ita-nia direitu, maibé oras ne'e daudaun ita iha ona. Tanba ne'e maka husu ba maluk sira, bainhira ita-boot sira-nia direitu hetan viola, keta haluha Tane Konsumidór sai defensór ba ita hotu. I dala ida tan ita-nia diskusaun termina, i obrigadu barak ba Señór António bele marka prezensa iha estúdiu Timor Post. Timor Post, janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.